täna ühe spin-programmi vutitreeningu juures. Et võib-olla taustaks lihtsalt nii palju, et kunagi, kui spin-programm alustas 2015-2016, siis esimesed treeninggruppid Tallinnas olid Põhja-Tallinnas ja Lasnamäel. Ja ma mäletan too aeg, kuidas me nagu just mõtlesime, et noh, Põhja-Tallinn-Lasnamäe tõepoolest väga vaja, aga tegelikult juba siis nägime, et see vajadus on nagu tükimalt laiem. Miks just spin, miks just noored? Selgita seda natukene. Noored on minu arust need, kes meie ühiskond edasi viivad, kes on meie tulevik. Ja spin tegeleb minu arust just väga õige asjaga, et riskioludes elavad lastega. Spin-programm tegeleb ennetustööga. Ja kui me tahame tulevikus sidusamat, hoolivamat, turvalist ühiskonda, siis tulebki just nagu noorte ja ennetustööga tegeleda, ma leian. Aga iseenesest see mõte ja ideoloogia nii öelda noorte kasvatuse läbi spordi, eks ole, sotsiaalsete oskuste kasvatamine minu arust nagu väga vinge, väga super värk. Ma käisin siis Heade Sihtasutuse juhi Pirko Valge juures rääkimas, et mul on aega, ma sooviksin panustada vabatahtlikuna. Rääkisin, mida ma oskan, millised võimalused mul on ja tema viiski mind kokku spinniga, kes parasjagu just vajas minu teadmisi. Et sinu puhul me siis räägime laias laastus sellistes märksõnades nagu andmekorje, andmete automatiseerimine, mõju hindamine. Et võib-olla sa natukene nagu avad rohkem, et mis nende märksõnade taga on. Mina läksingi spinnile appi andmeid automatiseerime. Lõin nende jaoks sellise keskse andmebaasi, kus siis koonduvad kõigi spin-programmis osalejate andmed. Et siis olekski võimalik sellise ühtse andmebaasi põhjal paremini neid andmeid analüüsida ja nende tegevuse mõju analüüsida. Ongi näha, et kas selles programmis osaleb rohkem mis vanuses lapsed, kas seal osalevad rohkem tüdrukud või poisid, millistes gruppides on suurem väljalangevus, et siis võib-olla oma panus just nendele gruppidele suunata, et uurida sealt, et mis on see põhjus näiteks, et miks need lapsed sellest programmist välja langevad või et kas nende laste seal programmis osaledes, kas nende õpiedukus näiteks paraneb või kas nende sooritused koolis paranevad, et see kõik tuleb seal tegelikult välja. Sa oled selle spin-programmi juures vabatahtlikuna, mis minu arust on ka väga suur väärtus, et inimesed vabatahtlikuna tahavad ja jõuavad panustada ja nii-öelda hea tegevusena siis. Kuidas sa sattusid hea tegevuse juurde, kust kohast tuleb see vabatahtlikkuse hea soolikas? Minu jaoks annab see mulle positiivse laengu, kui ma teen head. Ja ma arvan, et iga üks meist peaks igapäevaselt panustama hea tegevusse. See algab ju tegelikult väikestest asjadest, nagu märkamine ja hoolimine. Täna oli mul samamoodi näide, et tulin just trennist, vaatan, et takso peatus, naiste rahvas väikse lapsega üritab uksest välja saada ja kuidagi ei saa, sellepärast, et auto on natuke kaldus ja uks võib kohe kinni. Siis ma läksin, hoidsin seda ust lihtsalt lahti ja naiste rahvas oli väga lihtne asi ja seda saab iga üks meist teha ja naiste rahvas oli väga õnnelik. Ja sina olid ka õnnelik, et sa said aidata. Ja mina olin ka õnnelik, sest et ma usungi, et kui sa teed head, siis tuleb ringiga sinu juurde tagasi. Et vabatahtlikud üldjuhul panustavad väga mitmes erinevas valdkonnas. Ma lihtsalt on näite nagu enda valdkonnast, eks ole, et üldiselt, et kui keegi on abipolitseinik, siis on ta abipolitseinik, siis on ta lisaks veel vabatahtlik pritsumees, ta on vabatahtlik merepäästja, siis on ta üldjuhul veel kaitseliitlane, reservpäästerühmas tegutseb punases ristis ja edasi. Kuidas sul on? Et ma millega pärast arvan, et sul neid vabatahtliku panustamise viise rohkem kui ainult see spin-programm siin või? No minul on jah elus selles suhtes hästi läinud, et mul on võimalus nii rahaliselt panustada, kui ka oma aega panustada. Et selle üle mul on väga õnnelik ja ma tunnengi, et kui siis on minust nõrgemaid ja abivajaid, et siis ongi minu kohus ka nagu neid aidata. Aga Heade Sihtasutuse juures jah, et ma olen oma abikäe ulatanud ja nemad viivad mind kokku siis erinevate vabaühendustega, kellel minu abi peaks vaja minema ja samamoodi seal Heade ja enda juures ma aitan neid natukene andmetega. Mina nagu kindel arvamusele, et ütleme sellise kogukonna või ühiskonna või riigi tugevus on tegelikult just nimelt see, et meil on hästi palju vabatahtlikud. Ja kui riigis on väga palju vabatahtlike, siis see näitab riigi tugevust, kogukonna ühtsust, tugevat kodanike ühiskonda ja ma arvan, et sina oled nagu see ehe näide
selle koha pealt, nii et veel kord niisugune super töö, mida sa teed ja põruta täpselt samamoodi võiduka lõpuni.